지금 스무디볼 먹으려고 하는데 이거 지금 제가 한번 저녁에 갈아가지고 얼려놓은 거라 모양이 막 예쁘진 않아요. 제가 아침마다 갈아 먹는 게 솔직히 제일 맛있고 제일 스무스하고 맛있거든요. 근데 아기가 있으니까 믹서기를 함부로 못 돌려요. 그래서 갈 수 있을 때 이파에 갈아놓고 이렇게 먹어야 됩니다. 그래서 이거 먹을 건데 지금 트레이드 주스에서 이거 샀거든요. 이거 샀어요. 이거 Grainless Granola. 곡물이 안 들어간 그래놀라라고 오트밀이 없는데 제가 사실 이제 탄수화물에 대한 막 부담감 같은 거는 없지만 이게 그냥 맛있대요. 그래서 그냥 궁금해서 사봤어요. 될 것 같아. She was already leaving on a train going south 10 minutes ago. I'm so bad at making conversation. I couldn't ask her for her number or her name, and I don't know if she just wants me to leave her alone. But I'll go sit in that subway station. 둘 다 진짜 오랜만에. 새우는 진짜 집에 많이 사놔야 되는 것 같아. 막 몇분한 집인데도 형을 이렇게 찍고 이거 차가 익어먹는 진짜 맛있어. They keep me awake in a torture fantasy. You don't have to worry, nobody's gonna take me away from you. I need you. Can I get straw? straw 있어. Have a good day. Chick-fil-A sauce. This looks good. Herb ranch. Korean Asian sauce. Have you ever eaten? 진짜 맛있어.
take our time, stay under the covers, yeah. I will say keep a good thing going, a good thing's going right. Sing, don't you think it's strange what's going on? Everything's changed, but I'm holding on. Stay with me, can't wait another day. Don't let the sun come up too soon, yeah, yeah. Don't let the sun come up too soon, yeah, yeah. Sinking in your skin, got me falling in. Do you feel it? 'Cause I feel it, yeah. Swimming in your ocean, living for this moment. Call me and you're reeling me in. I would say keep a good thing going, a good thing's going right. Sing, don't you think it's strange what's going on? Everything's changed, but I'm holding on. Stay with me, can't wait another day. Don't let the sun come up too soon, yeah, yeah. Don't let the sun come up too soon, yeah. Ay, love on the bad boy, careful what you wish for. Walking out the door, baby, kiss me till the lips. 자, 엄마랑 티타임 좀 해볼까, 하이마? 엄마랑 티타임 좀 해볼까? 티를 한 잔 드시겠어요? 네? 김하연 경주님? 티를 한 잔 드시겠어요? 하연 경주님? 하연 경주님 기분이 너무 좋으세요? 지금 카메라 봐봐. 본다. 다 알아듣네 이거. 안녕하대요. 안녕하대요. 김하연 경주예요. 오늘은 100일이랬대요. 100일 파티를 해야 돼요, 우리. 김하인 공주님이에요? 김하인! 보지 않아. 김하인! 온다. 100일 축하해. 100일 축하해요, 하임이. 100일 동안 한육기를 끝냈잖아. 엄마가 산모가 너가 끝나는 날이 들어가. I like to use my illusion, imagine the nights with the one who got away. Little lady, where do you lay? Are we still alive? Ooh, are we still 맛있어. Still on silence, 'cause they're still made of glass. You got hard-working gals making less than your ass. You're the one who's got it made. It's the white man's world today. Are we still alive? Ooh, are we still alive? Still on Black Lives, 'cause they're still getting killed. I got friends full of melanin who say they ain't through with the way our country goes. Got a lot of work to go, I know for sure, but are we still alive? Ooh, are we still alive? Take it away, give me. 딸이 허락하신 모든 것들 다 좋은 것들.
가볍다. 오빠도 만약에 요즘은 홍콩 인기 많던데? 푸짐한 거. 샐러드 풀은 푸짐하더라 먹어야지. 와. 와 풀이다. I'm so excited. 오늘 내일은 그 샐러드 해먹자. 진짜? 새우 넣고. 아침부터 완전 거하게 먹을 거예요. 맛있겠다. 회사 그만두고 아침으로 국밥 먹는 거 처음이네요. 하인이가 아침에 자가지고 아침에 뜨거운 걸 먹을 수 있어. 너무 맛있다. 진짜 맛있다. 고객님 만족스럽게 좀 저희가 클리닝 작업도 조금 해드리고 있어요, 고객님. 추가 비용이 붙는데 괜찮으시겠어요, 고객님? 저희가 비싸다고요? 바바지 아니냐고요? 아닙니다, 고객님. 저희는 초특급으로 이 코빅 상황 가운데서 고객님의 최선의 안전을 해주기 위해서 여기 저렇게 손수 다 저희 수작업으로 하고 있어요. 고객님도 아시다시피 미국은 굉장히 인건비가 비싼데 저분 좀 싸가지고 저희가 쓰고 있거든요. 그래서 굉장히 저렴한 가격입니다. 저분 인건비는 5불이에요. 그러니까 저희가 10% 매기는 건 정말 아무것도 아니라고 생각하고요. 클린 티슈는 코스트코에서 굉장히 최고로 제품이기 때문에 이 시국에서도 고객님의 완벽한 세니타이저를 경험할 수 있을 겁니다. 만족스러우시다고요, 고객님? 오늘 계약하시겠다고요, 고객님? 감사합니다. 오늘 계약하셔서 저희가 특별 서비스로 아빠와 함께 놀 수 있는 찬스를 드립니다. 아빠랑 그 서비스 싫으시다고, 고객님? 그 서비스가 싫으면 저희가 그러면 저는 악기를 할 텐데 괜찮으시겠어요? 어떤 악기를 말하는 것인가? 제 악기는 이건데 괜찮으시겠어요? 한번 시범을 들려줘 보세요. 그러면 시작하겠습니다. 예. 어머. 고객님 노래 끝났는데 괜찮으시겠어요? 한 3초도 안 하지 않으셨나요? 고작 극한 연주를 위해서 여기까지 찾아온 건가요? 저 이래봬도 하루에 1분 정도 연습하는데 괜찮으시겠어요? 정말 노력과 열정을 다하지 않으시는 직원이시네요. 고객님 저는 의지박야의 인건비 5,000원 시간당인데 괜찮으시겠어요? 그리고 고객은 말없이 떠났다. 난 김아임, 슈퍼스타 할리우드 배우지. 오늘도 나는 상황극을 한다.
우리 엄마 아빠는 주접이기 때문이지. 여러분, 메일이 왔는데 크리스피 크림에서 왔거든요. 근데 너무 맛있어 보이죠? 아, 근데 이거 오늘 끝난대요. 진작 알았으면은 오늘은 좀 사러 가기 그래서 못 먹어볼 것 같아요. 진짜 너무 아쉽다. 와, 진짜 맛있겠다. Some days I hope, I sit, I pray for it, even though I know it never really comes. Sometimes I sit, I wait, I swear by it, give it up when I'm feeling dumb. Sometimes I sit and I hope and I sing for it. Sometimes I hear them say, you know one day you're gonna be amazed by it. Promise you gon' find a way, find a way out. Find a way out. Find a way out. Find a way out. Some days I think I'm a little bit too old for this. Like a grown man in children's clothes. Long sleeve shirt with the sleeve way above my wrist, and my gut hanging out below. I was a painter, a saint, and an activist. From the comfort of my duvet, you know. 제가 먹은 100키도 먹는 거 다 같이 먹어. I hope it's not obvious. My friends, they all caught it saying I end up falling for you. I'm doing my best to hide these feelings. Confessing is the last thing that I want you to do. I know I can't be crushing on it, but you can't be here for long. So I told myself I should just stay away. But these lyrics keep coming out. I don't think I can stop it now. I wonder if they'll get to you one day. But I sing these words I'll never say, 'cause that's the only way for me to say those words. Just wait and see, they'll come for sure. Too shy to look you in your eyes. I swear that I'm not lying, 'cause I knew it's true from the first time we met. I'm so in love with everything you say and all the doodles that you post. And every time you sing a song, the people crowd a little closer to you. I wish we were closer, we'll never be close. But I know I should be moving on, 'cause you won't be here for very long. And there's no way I could ever make you stay. But at least I write this song for you, 'cause I don't know what else I can do. And I'm hoping if you, it's okay. If I sing these words I'll never say, 'cause that's the only way for me to say those words. Just wait and see, they'll come for sure. Too shy to look you in your eyes. I swear that I'm not lying, 'cause I knew it's true from the first time we met. I'm so in love with time flies way too fast. I've tried
catch a flight out in a few more days. But you should know that my time with you was all that I wanted my summer to be. And even if you're not here with me, I still need these words I'll never say. You're special in a way to me. I can't deny it, but lately I've been tired of hiding. No, you don't feel the same, but I need to get myself to say the words. I've known they're true since the day we met. I've been so in love with you. 사람 너무 귀여워. 어떻게 말짱공주. 근데 에리 그거 파타임인 몰랐네. 아니 해결. Get myself to say the words. I've known they're true since the day we met. I've been so in love with you. 그러니까 팝본 거잖아. 그때 이미 배불렀는데 We met. 이걸 I've been 먹었는데 so 나갔네. 이걸 먹는데 또 올라올 것 같아. 너무 많이. 이러네. with you. 내가 소면부터 많다고 했잖아. 소면이 일단 엄마이. 아빠가 또 폭식했어. 아빠. 하이 잘 먹었습니다. 하임이 가만히 있어줘도 잘 먹었습니다. Long hair silhouette, champagne cigarettes. I try so hard to be something I'm not. So sure I'm distressed. Blame it on the internet. I try so hard to be something I'm not. I just hope that someone else can make me stop